Ha, ko nyo sanak, lauaknyo. Nan ka dibukak ari Salasa bisuak sanak, jan lupo sanak. Ha. Ari Salasa tanggal 1 di Kudu Gantiang, di nagari Sungai Kalu. Korong, eh, nagari. Ha, insepnyo 1.000 sanak. Sahari. Ha. Mode tang iye lauak mandok di buah, ha. Ha. Sabana banyak sanak, sabana seru. Lauaknyo gariang. Lanjuik ka bawah. Lanjuik ka bawah. Ha, di bawah tu nan banyak sanak ah. Tekek baronjong. Jan lupo sanak, ari Salasa bisuak tanggal 1 di nagari Kudu Gantiang, Korong, Sungai Kalu. Insepnyo 1.000 sahari. Sahari sanak. Ha. Lauak ah, mangaja lauak lah. Siram, siram saketek dah. Ha. Naiak lah buah-buah kateh. Nyak ya. Lauak nan buah hari ni ateh ko. Iko kini kan banyak anak. Banyak baru ateh ni lai. Iyo. Ni muar cokok deh ko. Kamari lauak, kamari lauak. Ah, sabana seru. Lauak saindak ji nak antah, ha. Ha. Tapi kalau kanai papeh, antah lah ya. Ya, keluar skill siko. Aku kuda nil lah. Kerbau nil. Nah, banyak lauak tu. Tu, taruih ka bawah. Sampai lo lamak tu mah. Ha. Tu bagian di baronjong ah. Sabana banyak lauak tu. Nah, lauak dia ni ateh ah. Banyak tu, main lele. Nan di ateh, di ampang di ateh lah. Lah, lah. Nah, ini kan yang ngenek di keteh. Lauak siko di, nak naiak ateh anak. Tahu kancang mubui ateh. Turun ni lai kan. Capek turun ni ah. Ha. Santai kan, langsung naiak ateh, eh. Biak banyak lah, Bang. Biak. Alah. Dek ampang kan? Ya. Ya. Hah? Sini. Kilo ah, kilo. 50 pek mau kilo.